My country people, my people, my people. Yo, yo, yo. Everybody come dey talk and say, so, matter, e don wear agbada now. Matter don wear sokoto. The matter now, e get as e be. In fact, everywhere dey hot right now. For yo, yo, yo head, my people. This life wey we dey so, eh? Make we learn how to dey do things well. Yes. Learn how to dey do things well o. Because this one na court case. The lie, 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 lie wey yo, yo, yo don lie for this matter. E come make the matter, e no dey go up, e no dey come down. Where they dey, na they dey. Matter no gree finish, my people. Yul Edochie sit down on top of matter. E not supposed to be like that. E not supposed to dey go like that. They come dey surprise. Ah, wetin dey happen? Yo, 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 do some wayo, wayo. Before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of una. According to una time, una welcome back to my YouTube and Facebook channel. If you never subscribe, abeg, follow me hit the button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Make una dey share our video, make una dey like our video as well. Guys, wahala dey am for this matter. There is problem. Share this video, my people, so that una go know say bad thing no good. Yo, yo, yo. You no want that voice me. But this life, marriage is not by force. But yo, yo, yo dey do am by force. Marriage, if you no work, everybody go go their own. But yo, yo, yo case, he said no. Since wey this divorce matter dey waka, people even dey talk am say they don tire. They say they no dey see the results. They say go, no go. Come, you no come. Now, you no need to dey court. May no need to be dey court. They fit judge a matter because you get people wey dey represent am. May, she get people wey dey represent am as well. Everybody get who dey represent them. My people, wahala don dey o. According to the investigation wey they do, they come dey see proof say Yoyoyo tampered with some documents. He lied to his lawyers. He lied to his team. Na now dem come dey find out say most of the documents wey you bring is a false. If I tell una something, una no go believe me. Do you know that you a forged document of paying child support? Whereas na lie. E no dey pay child support. E edit some video. I know say this girl, e go university, very dey smart when it comes to computer. E dey very smart. When it comes to computer, e dey smart. Yo, yo, yo. E forge documents. Yo, yo, yo lie to court. He even lied to his lawyers. He gave them false documents. Na im make case. E no dey go up, e no dey go down. Dem don finally catch am now. When you hear arrested, no be say dem go catch am today, today for house. Dem give am a warrant of arrest. Dem will now send to headquarter in Abuja because he's staying there now. He will now go and report himself at the police station. That's why sometimes you hear say they arrest this person. You go say, how many times they arrest am today? No be say he go to the station today, but he needs to go and report himself at the station, my people. You see wahala. No wonder the court case up e no go, down e no go, come e no come, waka e no waka. They no even know how the matter dey go. Nobody even know how the matter dey waka. Una dey see am? How the thing dey go, my people? Say wahala still dey for ground. The divorce matter no get head, e no get tail. Based on lies. As Yo received the letter from his lawyers, he come begin dey quarrel with them, say, "Una no know una job. How una go allow me lawyer dey win una all the time?" Na im dem tell am say, "Why you forge document give us? Why you go lie to your own lawyers? Why will you do that?" Una dey see am? Otokorigia. Even one of them say he go soon drop this case. E no dey pay. They tell am say make e dey pay school fees, make e dey keep receipts. E go say he give am money, e no keep receipts. Na now I know why you dey go that house. If you reach the house, e go take picture. Do you know the reason why you go see Daniela for Aja Mansion? The reason why you go see Daniela for Aja Mansion, he want to use this as a proof say e dey come that house and e dey see children. Hey! He wants to put me for problem. They saw the video. They saw the picture of him in that compound with his daughter. The case go dey long. But the problem wey I still dey get for this matter be say, why you dey do all this if you claim say Juju Ekwensu is not good, May is not good enough for you? So why you no fit stick with Juju Ekwensu and leave May alone? Why you still dey torment May? Why do you still want May? After May tell you say, "I want a divorce because I'm not among of polygamy. I don't want to practice polygamy." My people, they have finally caught you. All the information, all the document he has been bringing was false. Yul has been lying to them. That's why they requested to see him at the police station as court demand. Now Yul make the matter no dey go up, e no dey go down. He's the one scattering everything for everybody. Na him dey scatter all the whole wahala. Yul doesn't want to divorce May, but he no know say he go put himself into big mess and trouble. So guys, tell me what you think about this matter. Yul is a very big lie lie man. Asi osi go near to dey lie. Na him make this case no dey go on. Na him make the case no dey go anywhere. Yo yo yo. Na him false document he has been bringing to the court just to delay the divorce process, my people. They don finally catch am.